L'église de Selvigny n'a pas toujours été là. Avant 1880, elle était construite à l'emplacement de l'actuel monument aux morts en haut de la rue. Elle disparaît en 1793, malgré une tentative des paroissiens qui lancent une souscription pour la racheter. En 1814, la reconstruction de l'église démarre et chaque paroissien apporte sa contribution, un arbre, un chevron, un peu d'argent. En 1845, c'est Clémentine Françoise la nouvelle cloche qui est installée. Mais en 1872, l'église devient trop petite pour recevoir la population de Selvigny. Alors la commune désire de nouveau reconstruire. 35 000 francs, c'est le devis que la commune accepte le 30 janvier 1873. L'église Saint-Martin est donc reconstruite ici à cet emplacement et sera bénie 7 ans plus tard, le 20 mai 1880. En 1893, elle devient dépositaire des reliques de Saint Marcel et de Saint Chrysole. À partir de 1899, l'église connaîtra des aménagements successifs. Elle ne sera pas épargnée par la Première Guerre mondiale. Toitures, vitraux et murailles intérieures seront endommagés. Le 20 mars 1918, 400 soldats allemands prennent possession de l'église. Ils installent une litière de paille et des foyers dont les cheminées passent par les vitraux. Au petit matin, probablement par un mégot mal éteint, la litière s'embrase et les soldats laissent une église noircie du sol au plafond. Enfin, dernier épisode, en octobre 1918, une partie de la population est contrainte de se réfugier dans 3 caves dont celle du presbytère. La vie s'organise. Pendant ce temps, les soldats allemands tentent de retarder l'avancée des troupes alliées et minent les abords de l'église. Mais c'est sans compter sur le courage de l'abbé Rouzet, qui avec l'aide d'un Wallin courtois, un certain Monsieur Desfossés, va sectionner les fils qui devaient servir à la mise à feu des charges explosives. À la fin de la Grande Guerre, l'église Saint-Martin ne sera pas indemne, la toiture et la voûte de la chapelle de la Vierge seront partiellement détruites. Au cours des années qui suivirent, l'église va panser ses plaies.